kiego koru asaba na siasa bange bali kawaida tukuruga opportunists bona bakorrekana nga baro barese ense moyo no bona boda bakwameririe gitambo kere kigwe serikali. Do you think a conversation in healthy yugo chakabono koso yigente kase siasa umurari umaite gente kana giache tiga onye ariko batari siasa kuikana ari twale kurate bana ki enchira twale nende chinguru ichigo tumeka kuikana tukatura siasa oro kuikana intubuna barai twala tabanga nende bone yenembe ekeko erenchire ndu chumuntu kurundo kiguga mpaka uchikoteba nimbwate bintu kwa bwa tulioka na batu wale gocha bono siasa umaite no mchezo ore Kenya na hinde no manyire nga noro ne to kana mache abantu barwana rocha mache pako siasa ya soide so abana siasa okora baso masiasa ye ba yaba bune ndagera yabo kende yose bibaka gasoye siasa lakini asegente kiabete tuiso tebanga nandi siasa ngoso ime siasa lori ni tuturayerete bono ntobana boda egekogera tutaite ne intwe serikali bono ne maite guyade abarai na ni tutemete bono Kisi County I think no nyortekara aliasa mtu somewhere ali matege nyangena yes akara abantu ali baito baigete tukanyoranga abantu bari gwita batari nge baito basambe gari ntu achi tukaikaranzere serikali tukaigwana kurwiri na tukuigubikorebe Kisi County I think bono nje kitutu chaje south na municipality I think mune nkoigu squeeze mondo na akora accident taikorwani bono siasa yaba banga ba so iri siasa mwati siasa bono kero mondo na tekuriye weak point asa kubwero yo mwabo okay bono nare gotebanga ntwe ntutaitrebenga siasa lakini serikali tigetorangiri ntuna barai na ndera angeria barai bari ground tari bari kwerose singi njungu jibu bari ginenda bande bakwerose kwa nyoroko tangase bune linate bari tanganinga okote bgungu no murai kwe sub county gete uyo taiyo barangeria barai bari abanyene bamanyire batotome mashinani ntometa abantu baito we know them do what the list egere to bae enchira na ende baradibu abantu aba bari batari koigu bono izo gosari bonse maito bona gatonga gyasa lekereje nyanya ibere okoiro muri cyose mutarani. Alright ugatera bunguri no natulingane yina ko ikotoira na singana ya chisako ni chi association lakini kandara buguri simibere isatonde gonke abategeli bakunyara ko babako bora kwa na mnentu gwetera 07 04102102 na bigo 0785102102 Veneredi hello yes it is cafe lakini ngwa bebe tizo mjanyo hello yes ningo gwete tata kwana iwone sasa sekta ya boda iwando tinga wa mura ubaje ko yana iko wa wele chingo aba wasema tukuro abona aba akanyorere ngari yabo yo serikali yaligi engerengia onye n'abantu batakuwa kingange naina abo botenere sako yes awanda kome bishwa kero mondo ko bendi boda na wade kitambulisho gari tikeli konye na yabanda bago tena machika sako kono konyora muna wana chukuri tia bungiru hivi mwane vinge ndikuwa ti kebani lakini na wale bete reflector yes ani na bago korate kiende yonso oko yelio mondo obora bona abantu abesaka bubare mawe studio igombo nete ko boniga ikiko kibaro abekira bamuraba igere no ine serikali siwa kwani kiera kibole biongozi kwenda kubota ne serikali right baba tebuna abantu babo bakupie tebuna abantu babe kibatagite bakoroboni ge kero ya bakatire ya bere ngumu wamanya goja koera so buyo bwabo yes bebo bwabo alright sante sana nabo atanga naibo sante sana abangwa nabo tigatoba bolinga ikiko kibaro baratwale kero bakwanjira bakabana kuna bona kirushika ai amushure nabo n'abantu mbaro bakora n'ikitibiyo to bote n'kitambulisho alright onyene nako n'igindiki sawa bona abantu batabote kitambulisho atari ikikoria Kenya obwatu no enta bote migori otabote kitambulisho kukora bisatse sante sana Seliboligia Veneredi hello Bride emas Nairobi na kurumumo tata Jewano nyuete umura inara bota birega nye binte byabo se bikora twana bigo chigosari ingo ekerwa tengo kareja stam efuri
na ndero manyino tenga na te tobo konyi ba muraba po tamba kwa tre saba uchiko obwate chini sware kono buyanga yata gete kiara te na te gete monto ndo oraba konye ne serikali kun murango ba konye bada ota ba kurwa tata gete lakini ota na te kuruga Alright. kono buya okwani kwa ngoro kile kile na sokora kwa no inje bakti serikali ya wende ko rege tambo kore yani yoko ba amatuko gete bakwane baigwane kere nje ni fakiti bakumya na bono taraja he bamyo kani mambi abande bamachiko tumuga tara chuma no minto gaki. Alright. Bakumyo kani bo baro ni fakiti nanda bana wa minto no ba konyora kuruwega abandu babati chiro ni jeji pigipigi no achi pamichi koragera kuru ni fakiti bago jaisiko ga bono amangana uchiko babobe. Alright. Biona bro break. Asante sana. Kuna ready hello? Yes bro break. Yes sanitizer. Na Roma nyina kuru chisa mchage tuma. Inje bono litanga ni nare kura bolia baranya. Kuruma ga iganda ke bana boda babande bara kolire binga buneri. Anda ko konyoranga babire bakubimanyanga na mane mbabikorete. Barabuha banyene bara imukiri ba na boda abuge tambo kirukende uratige kege serikali bono yakire ko imukinande. Ikyagera twara bire to kora igwe bisanga binga buneri byose binde twara bire to kobira. Right. Baravuna barayinki ke winki ba kolira sininki yenga nenga buneri. Right. Na ngota ba sa mangana ya serikali anda ke onye ba rigwanya. Baira ba ntabangora ilinde ba be kanabuya nalia banta baragendera ko kore mirimo ejo benyorere likubucyateri. Ekyagara inkiringa manyanga buna boda ikiya kite kyakani no bwibi bwarenge ero bwasirire. Ye minute ngane bwatense mesirete aso ko konya ensi eti akenya kurwa so busarje bonge tiga bali yenjera babe kanabuya yemirimo agenda. Asante. Kojande ko boli kisimi chinde baadaye mega mangana maya senchira yobwinge. VUNA FM 102.0. Minero. Yene Radio VUNA 2.0 FM ikita seni giachire nkumagusi na isiko ya gusi tumocha kubwate mirubulito chinse merugabene nyekera lituko buneko nento asemali na barali bachire nkuma barali biata barali magigo abarali chinkongonto nyekubwate libole gusoko emurunga neturikira liuka email info@radiovuna.co.ke chinga kichara kira chinse isana ne mocha bono magaso mangana maye kugochira senchira yobwenge na Thomas Mbuna. Ayana mangana maya asenjera yowe. Chumo tili chinsa isano chabono mambia tika tumanyi buna atikiri kurwa chinse mu awasinchire wingire ne Duke Thomas Mbuna. Abakoli ba boda igati yabo niko batibiri bunaniri buyambaye gukinga kyake kinga kinke nainde nakometura mutuko gukiya busiri wikirene lyonsi serikali ganitie anile mona sokonyora chila insensa imenyinsi ya Kenya. Yuniga chiri kinga kyo obo nchuli yabo boda waturubane mambiyalera somu chibusongo kubwatikana no mu sakomotindio yogendereta somu chiyo yokweneka buna abakole ba boda bayikirene machikonsi yaliyaganiriye amone serikali nanyana babandi baboni ngo besokiriye nakwe murungu lege tambukere ki serikali yasebatebiri bunaniri bya serikali ko nikibona yabikire mirugo lyonsi liganiri anene mona sokwe wekinga kichikerenete ili bachukire lyonsi serikali na omo waziri bobo chiri mutayika we nigatebire buna tukalibu ali mutwe inabachikulire lyabo yamachika yuabigetwe igoje gutanga kuranda kubinyi bindu ali ya COVID-19 chikakindwa ali yogenderete okana chinsemo mu waziri yo nigariko yakwana yo chinga cy'abantu bande 14 bambukere tubinyi bindu ali ya COVID-19 na watabuna imbagenderete kulikire lya injire ndu ali yo erenderete okaya na bunamba ikiranie na nile mono kubike miruli saine lyo kwenye bindu ali ya COVID-19 ya ili emergency ya Kenya.
aborokwa bumakora matemo abayekera sikia gatano gatatu ayo bakurete ningobono bachikirwe amona negati ya Bible kurwaso mu kibosongo ko enike bunankwirenda bale kingagiye kigabare umutimo kobo moke ekero bale iseko ababuli yabuningo batebiro abana bange andi nabo bikira sikia gatano gatamo na fomfonze karo bakorera matemo abo abange babuningo bagwesona ni asamangana ayo busalia asibona bagambi baganiriwe kurwase binyuro akorenga na Bible ko enike abuna bana bunkorendo bali nabatangwe kurwaso wesona ni ane mona samuri gutindia amona wesona ni amono nobogendia mono bokali boda boda wanchimo tiligendera utigera 102.0 FM radio VUNA umira namona incho minotho masumbuna kumanye mananda mangi chikoraga chinsa isano nebire cyabono mugaso obotegere ubya omunguru yo sesenwa Oyo noro mwelio wamangana maya asinjira yowe. VUNA FM. VUNA VUNA FM. VUNA FM. Ase bibia. VUNA FM. Asambatera mayai. 102.0. Asambaranga mayai. Sese niwe kerekaki. Abararia baya. Novo semi ujana mangana maya. 102.0 FM. FM Tona Eke Minero. Saburi emyeyemo na isano na ibere ogosoma kwa yeyemo. Mwakire omonene ngambu yemono ekiagera ere nomuya na obwanchani bwaye ni gobogendete goika kare na kare. Saburi emyeyemo na isano na ibere ogosoma kwa yeyemo. Mwakire omonene ngambu yemono ekiagera ere nomuya na obwanchani bwaye ni gobogendete goika kare na kare. Omurobelio gumukia Jumatatu gweka Ijuma. Jumatatu oborai omugano bw'omurai ngo cyakera cinsa isano na isatu cy'amabaso. Jumanne Kisemi nyora ekengese gya kabere cy'omugano bw'omurai cinsa isano na isatu cy'amabaso boigo. Jumatano noboremi ngo cyakera cinsa isano ekeminano egesigikano ekemianchano ege korekano ege tiagorano tegerera ogoterugane tiego chakera chinsa isano na isatu cy'amabaso ase request Wednesday aramisi neri tukoria chibesa gochakera chinsa isano na isatu emanye numanyete manya tutarere chikiro chito ngo chakera chinsa isano Ijuma tosasime tomo chago tegerera epointi enene yomokia na brighter omurubiri womokia nigo kore tuasore go chakera litukira Jumatatu go ika Ijuma chinsa inyo chamambe go ika chinsa kianda chamagoroba na brighter The Ruth Nyanchama ime ya Radio VUNA. Right, asante sana basi bono mwenchi mutegereri kero tugendete gusanga gaigana bari bana boda boda se county ya Kisii karibu sana senseme ya kabere ye chinkwani chinche bakondo kanga bright kero tugendete gusanga monera korukunganere Evansi Ototo almaarufu kama Mathias mwana mwenyekirogo kitutu cha South boda boda sako na paguja ina municipality ya Kisii mwenyekirogo obwe sako ya bana boda boda ngende rukubukuri chisimichia Uganda rabukuri bereka iseto tutaragendera se chinkwane chinyeranga abakongera simu 3704102102 0785 102 Vuna radio hello itata nyakundi koruli goma what's up pole sana tema na Vuna radio hello murabu para pere ni madoto aburia itata nene sikifanye kurunja kweli bale tulia mugaka Vuna radio hello Hello radio VUNA ehe oyonchoge chakuru tongo sengera tata
Ita tentera njike na bombe te kegere kore kichao na Nairobi nkirikia. Again, tinga tigaba kombura egutite government, tigaba kombura tigamangana yugo sabama baga. Again, tubako nkirikia. Alright. Bakombura egutite government. Sawa. Asante sana mwaka. Vuna radio hilo. Hii tata. Na tuwa mwakire. Wairire biyo mwaka Evan Songaga. Nere kanchunga bono ito kuburiga. Ihe? Yonde kuburiga. Hii tata. Tuma na bota kondo. Ajo mukula. Ba mlioka ni ba kuburiani. Alo? Yes, kwa nalio kanika gwede. Bwana ende Alright. Asante sana silibuligia. Vuna radio hilo. Hello, Proplight. Iye tata. Uyo nyakundi iranire? Yes, nyakundi. Na nche nale ko pongeza barayo bara se studio. Kubwa mono na nche nale ko chakora baboli iswaliga. Nara gwoyo mote banga bantu mbora batia pura batabwati stage. Na buande krokende bakogera abamuraba bakoreterwe emechando. Okay. Barabuo istepu kiba kuimukie kero bakorera abantu bakorukurwa matoke ime. Bacha banza gosoreria abande amalieta. Inki barabuo bagokora buna barai. Alright. Asante sana. Vuna radio hilo sawa kidogo yenye rukobaga kimincho likuwa na mwenye kutere 0704 1021020785102 10210 napiga SMS line 0706102102. Vuna radio hilo. Radio Vuna hilo. Halo radio Vuna. Hii tata. Nande kenege tenge keike ranire kuru nyamage senjira yo wenge. Na injenga le kokwanira igoro ya barayi abo basoire mabwe se studio. Nale goteba nyobo konye serikali gekurwo bokonye tigabaguitabe. Wato ese ground ekonya bana boda kiagera baisa kuminyo kiweka bireba iranenka. Ogo sali borabo bonge nande nale goteba nga obokonye obukibogo chicha. Babo tumie senjerere yekene. Atokiro mwana boda te tokanga nande bogo tenanda ba atikuroka chimanya go swanga chire chibasiri asoire nga nande basoe ko egongo. Ongo ero batige ga kibarore nga ndege gente ke asoire no boroboro bonene mono kiagera ritikeri eri arure kurugoro mono. Kina kinare anene mono nare go tangia aro teba nga nyasaye tiga tokonye rinde obonene bwa ya bororoka ne to sabe boko. Asante sana. Asante brother. Vuna radio hilo. Hello radio Vuna. Hello. Hii tata ngoyo. Ni bani sikuru matongo. Yes Evans. Jena ngote ya. Ngoto poja wana baba ya boy to rakini rende. Ona ngosuma te igaba ka tsari kone tanto kono risa mo na ito bendi ko mo gone. Ande ngendo kende. Ngote kibi na iki ajiri jo ke wa. Ona karwa to ira ni siko ngai to goja. Aya, eri te iba ka te atu ikerani. Oni gano ni ya tara ri ko te. Na kiu monto ko na kira se kimba ko je tara ni te jo nyo ko ta no na te example ni. Okay. Sawa. Asante sana. Azinge nchuku reviriro bia oga igare divuna 2.0 FM. Wetere 0706102102 ya kurukunganere Vini Blues Rhino Kuralindere ma Drop Zone County Assembly Kinyozi. Stage yangu ni hema. Kwa maoni yangu serikali inataka tena kurudisha nyuma wengine. Tuko na pikipiki za loan, jameni tunalipa loan au tuna kimbishana na serikali, tuko pamoja. Asante. Vuna radio ila. Wairire bia. Yes ngani. Nale go kwanera baraya ubare stage yago. Nale ngo batabiri sanga barali yengera bago kuba ababamu ababa kare tambo kere naro dai gamo ngo kare na te ko kore ya tra biane. Umora ale para. No lidama go no mundo otari stage. Nada aga mesia kanu kira ko baba tu mare no mundo stage nga. Nga kanu kira ta wetera se
bona rombi yekero umurai bona murai yakora igento kende kyakabere abata karanya olyo mu tigitigi abange babo tibani nyokani ba tamane tigitigi mbali ko tenda bakwana magota ayo bona igina kigia to sirenga ekara batagete bakorera barabunga baberu ba rutinga barabungora bara magota bakora. Okay. Asante sana, asante. Brother hilo. Brian. Ihe. Nele Fari. Yes, Evelyn. Gurumarani. Nanjo tiganta wega. Ebi saving pale kana vile kila wakati. Ne kero vigo pale kana mete for example vi kole kanero monte ande ta go mote nyarepi. Ebi go tiria subere. Wana rigero je ke kyale ta Nairobi kyare nge so monto we nyare. Hadi suwa ba kere mbaka ba retira matikanga kunayo. Egendo to go tukobate. Abana boda hemba kwa kama go taje video kabago sete. Ama chiko babe kere kundo ta yetiko manyana maya gutena mabe. Lakini ngongo tebanga namaya. Nkingo tebera namaya. Yes. Bae wakati bae gunyore miezi 3. Bali yemi teiba tebe tu bali ne para. Kwa kwa minyo kibuna bana ibere tabana bakungire ti skuru. Ngoira na bareli sa kuga aende banya gotiringa abana. Igo tiga baba wakati. Esoke bali ne para mbara sebi gukorupara. Bali bana itenga ngo para baro ke bago ugwa baro bagendenka. Ndiamo. Sante zine point yengencho sana gabu ekero naoneka kore kiki akorekanete litukolie Ijumaa kigacha kumanyekana time those Jumapili igona bo nga tuli entunde ntangani bintu bine bigokorekana byabero go bigokorekana matuka maiga kevo kutoka Nyange na Sigona agonte binga mimi nilifanyishwa kazi kweli kweli agataba nga umera na thino koboko kwa serikali niliamanyetenga serikali na kuanga na mkono mrefu upanga agataba nga sawa nazidi kufuatilia. Asante sana toka na madeni kwa natole baraya bene lemba boria na bado ninga de tibanya rukuba ukwandra mangana iga Chisako Nechi Association kati karuto mtugurigeria merobeli ya serikali gende tukobeka kwene kingo bokordia sensema ya boda ngoro nkia bore kuchibono kuchakarabono kwa kachonyo gutito kwa na ndikira SMS with 0706 102102. Enyaketari ya Bosongo egotoka se junction yebara ya Kisumu Migori gekobwatara na nere ya Care and Kiwa Hospital nigo egokoreria obogweni asamorwere ao VUNA CT scan HDU na ICU aseba koligereria barwera banyareku na bare baene kiwa ko bane binyinyi bya corona obokoreri ase orthopedic na trauma clinic pediatric no bachenu bo mwana gose child health care X-ray asinjera chekerero obolingole bwa bene bwe kidney gose kidney care and dialysis ultrasound physiotherapy cardiac diagnostic endoscopy infertility clinic pharmacy na laboratory services boigo keandikiwa ngolingoliere amaiso na yandamange banyole ase namba 0794 680 400 gose 0742 328 552 gosoba talera sama gacho akea andikiwa Doctors Plaza agotoka around about ya Kisi angena magacha sansora omochio Bosongo gose obatalera somotanda obo okea.kiwahospital18@gmail.com. Care and Kiwa Hospital, caring hearts and curing hands. Soma kijana masiku zazidi badilika. Huku mitihani ya kitaifa ikikaribia pua na midomo, wewe mwanafunzi wa kidato cha 4 makinika hasa katika fasihi. Fuatilia uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri, kitabu chake Assumpta K. Matei. Tunaingia hapa studioni na mwalimu Edina Kemto kuweza kushughulikia mafunzo ama kuelekeza wanafunzi katika kitabu riwaya Chozi la Heri na mwandishi Assumpta K. Matei kama kawaida. Kila siku ya Alhamisi saa 2:30 jioni, Jumapili ni saa 8:30 mchana na pia saa 2:30 jioni. Kwanza tunashukuru Mungu kwa wakati huu na vile mnavyonifahamu ni mwalimu Edina kutoka shule ya upili ya Nyasore. Ungana na mwalimu Edina Kemunto pamoja na mwanahabari Joseph Obuge kwa uchambuzi wa kina unapojiandaa kwa mitihani ya KCSE.
Radio VUNA 102.0 FM, mwandani wako katika maandalizi ya KCSE. Yasae no monene tochenge twensia sokobua totenge twensia sokobua totenge twensia sokobua tochenge twensia sokobua Mosaiga Mosaiga Sibelionge Mamura Sibelionga Gatai Mosaiga Ibuate soda Ayebuate soda to Sibe Mosaiga Sabora Kambori Leta Chimbaruto Sange Mosaiga Toro Saga Asante sana bia kigima basi bono mwancho mutegeli onse ni Radio VUNA 102.0 FM murabali sempe ono murabali bomo kiancho kondukanga bright nagega se studio ndindo na bara iba boda Evan Sototo Matias Kitutu chache South boda sako na bego Jasper Maina municipality ya Kisi boda sako mwancho mutegeli murai tunyero boda kusanga chinkwa na ganda kabara itucha kire gatia mabodi abereko baga kubodi kwa bona ba tegereli ekartugo chakamone Nescafe egale nkikoboli nga gali asebyo mbibino ne bana gali ase stage inse yobora ibwino no serikali etracha ime machikande naro
yoko ligiri yobokoreri bwa boda boda kwene kinone bintu n'abantu b'iki skuru mbali goswa sobo gendia muntu tari goswa para karo murebi muntu na bwate na chita kaigera bya mangana yobo gendia konyoro muntu agunjira no piki ando sia sero ndapote bagwasi nyungo muntu yo driving school ne amukanga chita tamaitinga yira ndapote mweto gunchukire piki mubwate imuma chikaina akuraba gaba ni nyumba serikali itaracha maybe Matias ambia mono murari uyu bori swali bori rigiya na inje na hali anjira yakogera nje bono baize gukwanira turakwanira kitutu chache sauti asenkora kitutu chache sauti ase bari bamanyite na bantegerete bono iga nabo bakumanyange bintu nintemete kubibanga burunge na ende gento ntanje tinje ne gosori asa abantu bari bakorete gosori ase boda baize gutara kitutu chache sauti asengo nkora nabagote unga abo karana rubu salia bora sigete ikonkora tia krento nara gukora nagenda nahakikisha ngasa yabere bya nonye tukonyara gukoro bwarifu iko tukubopunguza iko tukubokei singi jorote mapi nonye none serikali kare bate magukoro bobe iko nyara kubokora lakini iko bokei ikase sub county njebene ngokwanira njebone Matias kwanza nde mtetezi wa boda iko ndo mtetezi lakini kana nyorera se shide koba iko nko ingilia na nahakikisha unabona ji stage njiro ekara ngo tarana nyorero muntu ore under age gongo gachi kuna baraja busana nonye nande kera wachakire kubwatia abantu abo banasiasa nago tina obago cha baso aime muna bono ni bwate stage ya mokuru ali bwone tingo ya tora lakini mbe manyete umwana siasa yo mukubuli obo MCA ne manyete iga agenda agacha karosi stage ngao agechora akabo mutresha bona aro stage ole drama bati wagachire kibanda na jira kote maugwana batere na barabuni yani kibandi kino kia gachire nganera bono chakiro bora ibo ebone semo yae orosiri abantu baya kwa chibesa oba mu paraisi kare koba igende kini mbege tama jiri bot esere kali cha ikulire to ngumona siasa rito kanyo kubuli oba MCA ngakiwacha kwetamba kwacha karosia ga stage bare semo utari kuma nyumo chairman we sub county na yoro mu treasurer so ebintu bune bine bikongola kininche sub county yane intermete na makoso kago chango temande kuligereria nonye mbali onye bategerete na bara ake chisimi kwa sababu ke SMS bawatenga Matias anajaribu kuweka vitu vive burunge as a sub county no bobengo tema tore ko bukora nonye ne station just bibo batenga so bobebo abere tindi ko egera mobe you're right yes maine karabo ibokoro berengere bebe gore ngane ijama chika ya nyomba se stage ya sebyombe bibyanka serikali traswa ngokorali ga sende on a fair ground kene ke mangana obeke byatene niga abana boda bange ngaiba kuigira kwende chipikipiki nezukuru ozenali azibinyoro ya ekene kiamangana nkeringa abana boda baita aba bachete skuru iko baraba quarter in fact 3 quarters mbali okoranga tiga omokonye njira getiga aso epari rinderi geria ndege ntekine kiale tro burweiro bwana na boda asa mangana nyumba alikuwa mboria muna bono ebyombe ebinge byakira ase boda buna chikanisa na bintu binde because yo muntu nabago chorro burayi bogokoreka uno morayo ekyombe getakirae nataka goteba buna bono kaiga municipality gose town yaito ya Kisii gose county yaito kero muntu abantu abange batwariro kugani gwoko babarayi nae to gocha kumukani tara lakini igonta tukukwana ase ekyombe kerinkora kya municipality ntebe nga intu twaitiri richiko wana igonya turi riki ne ekyombe kya municipality ama ne sako ne welfare ya municipality ekero konyoro bokonguntu nturi gocha sore we are dealing with membership igo tu achake gente is about 2 months bono egochikokora ekero tu abeka strict ngonya turi omonto werigeta ase municipality ayento kumanyeti ayekero kwanda gokora ibintu byao gogokwa gokorwara gogokora ki okwenda asoka gere tu manyire okonyororo ngiye kora tu achaka iga kogera abantu abange nkonyorure ko somwana boda okule babeka rikondo para kero babekire babeka ngori barasimiso omonto ngatokonye gochiga iga nabera nyarika no muntu ahite tarwa esengenje tari kiombe kyo so ebintu tsate gokora nkiri naki ekero obwate kiombe kiao no go contribute gochia muna bono professional iche no mu accountant ndara akorte gas na mwari msako nkanyora ngabarabo igoko na go contribute yebesa gite yamabe ngora yanya ko accrued garia ekere member ya kule chibesa anchire chibekire place chiko gorwe sanduki echichikwa na matanga ne chichirengeta abana bo muntu yo na intu nabo tu akorirego omuntu ekera so ira se welfare yaito
ya boda boda ekara nyorire obokong'u onye noborwaire onye namakweri ntobwate omorai oyo okorokwo misto yeyo ogiokorae kiombeki kie welfare onye namang'ana yesako ntobwate abarai besako abunabeka in place bono batenene nomorai okorokwo Fred Areri ekere kiombenke bwate enchira geokora ebinto biabo lakini bionsi biranda association ye municipality ya Kisii igo ntuntori gotaka muntu onde bwensi aichataka okonyo korwa asetore onye taraicheri ki asetore because abantu abange mbata etikoenda barosie kiombe baba amo n'abantu bande munabona every Friday ntubwate kiombe tokoenda tokuru 1000 abwase tokoenda tuagenda tuatigeroye oyo tuenda korra buo yenka bono ntogo chabuo onye turi member ya yegentekyo okay fair enough liboli ndilia boli ni mask kana ndende tokulibeke njira buneye ndende ya korengete maina just mwate banga serikali ya rule free registration the next 60 days lakini gwate banga ndende binde mbiro bega ntichibesa yekobera komusana bana boda boda kuikerania generally ngakite yo besa chiro umuntu no mwe miaka 30 kurubono bado na bagote banga uchumi nenko ngegera mnatogerera tokwenda uchumi gendera tokunyakonga ngakiki minte bira chikuikeranigwa onye talibono umuraria tusakurigereria nonya n'abantu bakorira amagenderera manene ase serikali yetu ya Kenya umusonga agote for every progress there must be sacrifice onye nto kwegeria abantu baito go sacrifice rero ekero mambi ogocha kobo omuntu ogosabirira gosoba echokora so what I meant nkebeke byabona liswali ria boli kuna ene nanchiro yo bolia tinamine tinga bona tiga serikali yetu bekere fee ekie serikali ya tokorire bosa na inchenko ke support what I meant muna bona ntubwate kiombekie welfare ngokutore ngokotatore nkoruara tore bona oro chento chitotebe serikali icheto bekere chibestie welfare etoko tebyo omuntu itaicha contribute erinda abe member mambia ichakonywe ritukuriria akabwata obokong so samangana compliance ala serikali ne right saisi ka abantu tukuba compliance monye korenga uchumi ne mbego senini chinga kina jeje apart compliance umurario mintu tikango tebi ngakite iyo montago cha kwanjira nanga bono obeire tayari go comply right unless yabekereru ntuto ete serikali yetu bekere to comply lakini te basa ko take advantage asino na abantu bari batemire munabona oyo temire onyorire ekemo ntubuna abaraito kumusabira amabiranga gakimo echingaki erinda anyore ekikende otherwise no moteri ori oterete gagoteba ngaki kwani abako sabari ntiko koraki nji kwera igo rigiriba ko kwani abantu yakwera to gocha konyora riba kari bioga planet right yeah sante sanitize njaboli Matias bikore mini bibyaro kantali madai road tali bitangani ndego korekana biri no nyengo siga se amatuka magega bali bagoikerania ende mokwene kabisa nabana boda boda maybe bali se stage ino muna gwate for example kwanyoroze no mwana boda boda moibulike tamwigenete nero komokobera abandi school ojo bireche byabuka sibiko boko ritu kalimo kwanyara bonjokire bonjokira abana mbitambuko rukibiri moja mwaira atiri wa level of leadership mbitambuko moja mwaira liboli sanitizer oya boli swali digiyana na bongo takananyo ara abantu bagotegerera nande babule maswali amayego mwana yo minto iswali lya boli chinsemo chinde karankurigere ibintu bune binko babire tatika no chora aligirira se byombo bya bali bune moko gubotambe nchenkora egerere sub county yana ekora no nkora ebintu bune binga muntu boda bodo iruro mwana w'isukuru tibira le kanoro onye bikoro kana bikare ko biswa nekero tatigarinde ekemo kyara bete yani yatogete ngo mwana w'isukuru basikire skuru nakabato moise ke bamanye nene nanda wasome skuru akaimukie pikipiki bune bakora imuki tabo at stage so akagenda no moise koje bono mbroje na abana baumerana amagoso na alinge baenda ne pikipiki ikatoke report ya chiro bisiane kana to achikuri to babwata bonso tukanyana banafunzi bagosoma bono tukuburi ore no moete pikipiki gake mwanafunzi tari kugure pikipiki ekina kiye koro patinga muntu boiri boda boda bugo yo muntu chire more pikipiki stoko direki kente kinkira abana no nyabikaro bakubisa lakini rende mbobe mono lakini ate aba nga abantu abaminto egento gako gara chiboda boda bonde bintu bune bigo kana kuroro muna bono for example wana mbase ke school omoibuli ngana kebe oru chibes chia mofuko ogoro mwana pikipiki omotebi class 8 kana class 7 kana korundi orundi pikipiki para bone pikipiki para agamwa ebinta gokora ne bintu bingao abantu bunabu na bubale bobe bona na tebi nane natanga asira oyo igwete
onde basi pio maite ngomuntu mwana oye naro gosome skuru nando kurungie pikipiki gochakera bono igaro agikishaga che pikipiki ya nyumba ikero kina kingochakera. Alright. Yeah. Alright. Liburi elinko libwatanira liburi abuli kurwali ngete Nevan Sungaga buli kurwali mongoni. Ihatoka for example omwana boda boda ero gosti otumire gose no muntu. Nkimugoja mwa nkitambo kirimoje mwimukia ekiagere ekero ninu mwabo asairwe aro mukuimuka lisaga kabisa na waba tubakonyenga boda boda nera. Lakini what about on the other hand bono no mwana boda boda okosire ogosairo muntu. Do you take the same steps? Kuira muri bitambuke the same way mukuimuka ende gukani mwana boda boda nga this is wrong. Ngomuka muri go the same way kero mukuimuka kero mwabo asairwe. Umuralia mabore yokoranga banjikaine ando ikanya iraneri ekarankuri ile sensemo ya mwana boda boda ko sera omuntu para onkora saba mabera singinjo nateba kurwa umaga nganto bwata abande nenda abande mbale be nariti sana abange karato ko babwata no murarira baku umurayo mutara baku mbwatsi karato abanyorere bonto ko batenga njubo no totebi stage yao okonyo atabwa stage kwanyora ndekero kende ko na kumubori nya kiora kwanyora mbona bana siasa gasoiremi so ekero mwana boda boda aro rero muntu ndako ako atumirwe ugo ito muntu tarikoro kwe richibu egento tware gokora ngiringa bana boda boda kero muntu akorire accident to wancho to muntu yani go ikoto kenga tori moyo gokwete ngoji kano muntu mutuome ono kwa mutuome bono ryo abana abamintu to bamura abamintu mo goito muntu tumiro muntu ekera moko moita mwati go ryo akurenze ogenderete kuumia gari ngo kware nande mwamenya koimuka mwaso ako imboro yo moita omwere mwamoite mwamutigabu mwagenda mwatigoyo oyatuma akumia mwana oyo nere omotuma nere mwatika umie nare gusabanga se bali mubwate bikore byo mogenda mutige kabe mwanya bantu. Yes. Alright. Ndake just bali boli ya nyakundi mwate baba mwaruka guse Biafra yetele na linta wata we muchimondi kire mbitambo kirimo kuira ko ba contain yonde nare maybe wate pikipiki ya personal kakali gutirimbo kaigata tigandara bugori bataje babiri batatu na nyori che maguta mbali members ba geta sen kende yose ne mwate abandi na obagwikira n'ibikore byo busali basali bana boda boda elieta etambo kirimo kuira ko ba contain ko ba omararia timanye ti gose esekte gaya ito ebintu nebinge bado tutarakora na nditwarire bwente gokorwa muna bono kero ko ende school netoka ya no pastor umwarimu yo ase school yo go chino mushiriko asogota ogochakira in the first place admission you must be admitted ekero ko abira admitted oye go admission number bono tima ti abantu abakora ti Biafra abantu abe bakakeire ko ba more price na kore tuna abana siasa because intubono muna tuatebire eserikali yatebire gaiga abantu beriki egende kana baturakera nande ko bege susuro but what I mean ne rina abantu aba bagocha bagatangora baswa na intungo toberera kongu ko bamanya esengencho omuraita ri stage ore ndetenga rero ingweta rero ngokora kiende because na be kunyarika no muntu no mwarimu ari lakini nagore tepi bintu bwata abari mbakora boda boda lakini gagocha bweriki obataiga kina nche mokondra ngweta ti rende mune school ebungira na nche nimbwata abana omuntu imwa oba captured omanywa egento kende muna my brother my friend cha aikagoteba omuntu narororo muna bono chusiga oro mwarimu okwagachaga igachogo akamanya ko mwana pikipiki yayo oye ore form tunga minyoko gore mesumari rero kwa mutumira minyoka gore mesumari mambia kere mesumari eta yonki umwana yago chakora na bago chakoteka aga stage yabo kurie bona tutete kubeka very serious regulations kubwatara na serikali onye serikali atabira abantu babere registered in the first place chinga kiyo chitware ngikosaba because yale binte byatubwatire ase totanyale konyegera iko byachete muna na saitima atiko sensa itani ko senya saho bangete egendo nari ngikosaba nkirina ki serikali yale gwancha ekore mekutano nabarai abantu bonse barangiri ko sene stadium mugaria ebindo bicheke ngora abantu baito baye ku more time lakini na intutoko ku time we make use of that time that we have been given tito good time na serikali ntokora erinde to chake ku check stage by stage muna bono toko rero toko koregas hand in hand no mo chairman yo to nerega iko kitutu chache south because yes sub county ya emono ge kunete town igaiga
erinde tuchake kubangana nonya nondi bwensi utakite kobo murai mbo kobera buya onye bintu mbi kobangwa onye to kunyara kwa identify who where and why umuntu inkiate ni ta asali yale ni ngomoreto munaboniga siasi yagerire town ya sare kiro muraria nonya ni nwe kara muracha okore bintu bya nari town rero sa kwa ni town na matuko chipikipiki chiro igo ko manyanga Kisii county is made up of abarundi chipikipiki. The town is so clear aseki tigatutuare order abantu baitu banchirane asiba kubangwa abantu baitu banchirane by ward admission from number 1 to olibwo moelio egere na into agente serikali ite kupima mono tari ugo to punish igo batete kumanya how can we control, how can we know these people ekerori igo so dia bire na kitura identify. So inje to my side kapisa anta ite ko saba I'm just requesting for more time lakini na into na barai totebya abantu baito kapisa time which tokoegwa we make use of this time to which koegwa na abantu ba pia for once onyo umuntu ubwate stage or registered utamire kurue town na ndi bado na register ayabona okembe to buguri utabwati kene nkioro chikira so bongo bwao tiga abantu baichi buna tu abangire boni gato bwati chisako ibere echi chimanyika ine town ya municipality na kitutu chache south abantu baichi berike ekero berikire ntoma ta abantu baita abange ngotwara barobwa banga ikonda iriki ko chiga iga ngumie let us risk but also serikali yaso ana name emanya na kiego control chisakechi egere no bokora mboba ebintu bya abantu bire ndubuya so that we can go forward. All right, libuli lyali kubwate ni ndende tonyera ko bakokori bwaterania abanda babiafula na bera abasenge nchobo bwetege ntomategelo yanyara ko bagakoboliaga atete goje kwelikia sege stage mo chama ni motebinga bantu kuraro gusine libwa misini gusine chirbu ikome kwa hivyo ndeli boli ndia boli bugabunga for example umuntu bwe stage ngaho nyori kandira se stage yao ebyo korra magoso sabera tato mo chama ni motenga bana ni utete ngokonye karaita chirbu ikome gabu ngende ya sirra byera obo bebi kole bine byo busali begendra comment kana kimetingira kwa ndego ngani umara bia ngani ndasa ko tebaiga intubuna barai bari barobis because ya barai barobis na ndembare bare stage ya ground ekere member ya chirenyia itakete ko register na bago chakira so officiere agenda abori na kina achire town igaiga ngainda korere egas erebuye kango mubori ore ngaye na gwa itire town yeye ngayoro cho tagete ko korera inje buno murayoro bisigari akarante ebiri na segete na bonko link no murayoyo of that given stage tomurangeri tomotebia membe ya achire igetete ko so stage yao totebi ngama chiko yogo so stage yao because kire stage ne bwate by laws chiabo chie ground igaria na ende chema ni ground ne ru manyite na ki abantu baromba isaine gose na bwate e vacuum ara nyara ko be ko muntu intubu no bisi sengi tuarire ngo muntu asa ko serigwa na bara achiko korubo saria ekero tu anyorire ngi stage iri bagandro na intu na bato ku request ya chairman because ya chairman ene no montare na na ma tengo konyoro no boke na baba ko make agreement na inga kyo muntu yago swa bono no ene bengi tori ko agwero ni kwana gwaka na ngora no no muntu ina ba ko tebe guskora so ana gento geteiga erinde erieta ya obiri be capture na information yao erinde bwancherwe lakini abantu baita bange na ndama chika ya serikali nebeka bakire ne chibunduki mbaroro batata ke kwelika esengenjo yobo bwa yao kora umuntu na matenga ga kwelika nguchi ari komanyi muna bono ko tara tauniga umuntu abwate epigipigi yango tupi tebe kiri number plate go kumuboli nga ye number plate ya ere oko tebi ya ye nenya na gorte number plate teracha ne epigipigi ye sambiro umubiro umugimo gote aga kirende e number plate ye kwara ko tebi company ya koete tubaboli bata ete go tepi bamanya okwa so abantu baitombara na baralete game of hide and seek so egendo tete ko teba neke enonye ni account government yaito amuna bono municipality na eron tutore under municipality nebwenda te korete policy na gototebia areas of proper areas of operation abantu babwente ko korregas because buna boni town iga etogotene na andonsi asiriba karire lakini ine policy ye county so you see even the government the county government fails teriko chete bena ki iga stage terikoba iga ankobere goseka ali ase stage here chi stage chi allotment letters abantu bamanyuna ki nduto gote na segete doing something abantu babe captured igogo feri okoko chagete korukera ase ese igobono nto chito bekera abana boda abange ga kimba chieti mbarigerere tino ne bitawu yaiko tiga to bataterega bakine to batebererie
ase batari konyara bakore buneta keire. Right, fena Africa Romatias begongo kwa ali bagore birekeli begorenga nekyo yabanyakiro gobe ki stage. Kobanga neki nyasaye asa ki stage chiabo nabo bako gamba kirigento bakora as long as mu buko babanyara ko bakoligirira kubia. Bono ubuno mane muraria na ende no nyeni ncho monyene. Nkora ikanda asese bali batamanyeti kwanya rumbwatire. Uino murai we stage ogate ibono maite twakubwatire anje no murai pako mundu ja kuroma dinga tumaiti Matias. So abarai baro bono iga tata itukurundi pikipiki. Kare stage igobono gake bakonya kura bakenya unyo. Kubare stage ere akubuka maambia pake pikipiki kaega. Anakora ni ngogweta. Kwanya robwatire umuntu ngana kinga jurega. Kosa makosa abeiro mubwata bona atagete titukuria ye libwenere gapo. Uruo romo de irasi monge chibesa. Na majiko naya iga. Onya koro muntu we stage. No iro muntu we stage kwa bwata. Amajiko naro. Onya kale within municipality igokora agokora inamba yo mo chairman yoye. Omwakiresi yani chairman ba communicate. Kakonyora mangana ya itani stage bara robisi enene yeherejo. Bakwana tiga abantu abangite timukwana mangana y'uburayibonde. Na wona no murayo wa kesi myokurama. Igo minuting abantu bunabu buna ikibona rojo gembo na maine binte mbikoleteki ndirora. Lakini uzembe unatokea kutoka kwa viongozi wakubwa. Sababu unaona kitutu jaje sauti ni maana municipality binte kama birobo. Nana ko bigu. Ebono birichize mojinde. Ebono muna bachi bakambeke interim governor ya boda Kizi County. Ne kero bintu bitara abangu bija angana atari sub county na ntobate ina sub county totokoleteki tomenyete biyamo. Right. Fena fugara toro mwancho botegelia sense mwa elio ichinkwaniji. Sasiro Ceramics neduke kutoka separa ya Kisenyachwa opposite Umoja Elimu Center igotoka ulimito bikubwatia chitaili chitaibu chonzi mpaka BFC tiles Duracoat paints original locks una union locks moment yale na gym locks mtubwate chitaibu chonzi chemirango all types of toilets kune tuli bintu byonsi bitokora plumbing curtain rods and sinks all types of boards MDF gypsum ceiling boards Ndubwate bintu byonsi bye bafu, marbles for kitchen counters, all types of door frames, PVC ceilings, wallpapers, tile fittings and board fittings. Igotogotoka asipara ya nyanchwa. Asamage to akresimia sina bekubwatia 0743680773. Uzotokira sina mbenyende 0727147442. Siro Ceramics ayatoko n'ibintu asirigoririya. Kotirete Radio VUNA 102.0 FM. Osmo Traders Limited ni hardware egotoka imeyo mocho bosongo ekoni bintu au bibwagache chi machine chokoburukani rangi ebintu byobo chenu aze chinkabu na chicho chisink nebinde binge ubuigo chi board chichingonjo au na chiria cha MDF na chipsam nchirikoborao onyole na bokonyora chitile chichingenjo au bona chitile chokobeka insasi nyomba na boigo chitile cha granite mabo konyole bibionsi talera Osmo Traders Limited asamagacho a all sansora building omocho bosongo angene station ene chigari gose obakere simi ase number 0719 450 446 Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Right, asante sana mwaje uteli kideke merongene na isale mochense isale mochibono mugaso kerotora Morobeli bumukia tugenda kusanga muna barai ba boda kurega se county K7 sio Toto Matias kitoto cha South boda association obego Jasper Maina Kisi municipality boda sako tenya ko kusanga chinkwa na gaiga senchira ya bene kematatu so sense mwe mweli yo barai yanda ke Matias mwakwani ira mangana iga boda associations na nyino mwaziri wende wema Dr. Fred Matiang'i obero ko bakawa kwandrenganeye matuko talia manga itire na tuwalite chinkwana gano mo president boba na boda igaiga Kenya Kevin Mbadi
na ikuda bara imono mo konyo kwanda mangana no inu mwanya kwanire marange ga mangana yechi sako ni chi association se andake nchiraki maybe bantu baito bagende baito mbara manyobu yabwabo nchiraki eranyaro ko bakego konya because on the same note intete mumanyenga kuruchinga ki boda ya chetega ika Kenya matukame gatoka twarire chinyange lakini inse waraibwaye mo president Mwai Kibaki ali boda kabisa ya kutwara chinkuruga yasi abere ko bakego konya lakini also on the other hand mune yi mokiri abange ki uchumi mbara abande yatagwire for example mbaro asenga ncho loan yaro chipiki chira faile bugwitira zenjiri chirune montugura lakini takomana kya konyakorre byo bonjiriria ndi hapo mosiga asali at the same time criticism nero ngambaro bikinga byerenka senga njibona monto tate kwenda limonto elinda unjo lyaro sibe saguli piki yae oratiga na cheke ginga elindina ra guli piki yae tenenere kakugule yae relax taliko soka kawaida muna agachira senga ncho ekero bwate yo monyene ngweto more zaidi timeti association sejinchi konye bintu bunebi and how are they going to help abana boda baito ono litangani yonkora kwanira association ni hiyo ni mtetezi yani noyo bwenete kurigera chishida kirumwa na boda awetera achishugulikere association ni chibantu bange mbakoretiki mbatageti go join ekoro kubatebi register tibatageti no ena abantu abanga baraya bangi beji stage mbataiti go soa association ibataite bana watu kanga no barakine kero batinga you have to be a member, you must be a member igago nchukote banje independent kakoba independent bino bono bya sambire nali batakiri kunyura ngakicha manito na robwe association ngakibono tokokora tokorereki twegerere lakini associations mono najichagire naende gujituku machiko control ibintu binde igotogo tema kero bakongo basire twasoime bune bono ntubune chi association ngoso aturime naende tuchaye kurigire lina kina kitokokora naende turigie enjera abantu baito turairane ase hali ya kawaida so ndo muna turega nturigokira noe ba twakorire kurwa nane guchaka turigweta chiobisi mbali kutoka kumanyana ki na kitokokora tukeiri berereri egere omorembo ira nase boda rujura baro skuru jasi getu abana kuchikubarira chitori bo speed yegendere ndokonyana ne skuru vistora bakana yeah alright murai maina on the same note also ngakiora kwandira ngane chisako ne chi association ne konya bantu baito barudia bono umurari nanche nataka ku support sana because buna bono ndiro konyora egari buna bono matatu mbabwate different circles na be konyarekana esengenja abantu baito bara arrogant egari era akore kisa esambu go sentere beitwe osakonyora go segari yakore intern run egari ine likire rietari esako yes bono automatically abantu bari bayerora esako igego soerwa lakini bono boda onye turi esako for example kwa irwe mesigo yo muntu kwa irira asike totoye igeti ni ngoro chogo ogo blame ngora soere in fact no ato gwa kukurwa na enda batokwira na kurwa twarana mbuya togo tebigwa so inchege ntona atakire go tebankirina ki it is now time abantu baitu bamanya babwente baiche because bono ikartu bugati association ntogo tete amuntu otayasi association yeyo ekartu bugati esako ngochiere ko tokonya buna bono tubugate kitutu chache south ga kora uno murai Matias tokatwara municipality sa ne sako yetu ye town ni maiga esa gotoko muntu member ye sakeye yagoseire sakeria intu na barai bari bausekaine ne sakeye yes igoto bago isaransa bagambe ne sakeria gego ikera konyora ngumuntu yo igari go sakorte ne rinene nonye ne sake yo nyete go accept ekese nabo geko ende koti ya serikali yatekerie sake yo atua so ntu tutete tebana ki amangana atogote gundama ya no ene chikanise chire kinyinge abaisiramu paro SDNero nayo gwanche yo kugenda eyoro chinges ekanise yo na bego chikokonyo moyo na intu twatebiri abantu baito chisako nchiro serikali yatebire so wachisako inchwa so ase sake rio gwanchirana na bonds chiayenga nonyare guikira ni bunetagete igobono muna twa inchenda aiti buno murayo municipality nga twabekire go chakira boniga abantu baichese chiyo bischeito garia banyora na barayi besako abantu aba bakorera recruitment omuntu aigwe sako ngane member yani aigwe card ekoro kinga igare member of a given sako alright within a very short time tokore mekutano irinde tumanyanga abantu baitu babe tuaba safeguard njira teyo turaende ko rwanira abantu aba onye ntu babwateti
nabo baratubwe riro rino ni chiomba onye tuchibegetie arama chia ogenda kolisi buna masa chire chinyinge to konyora kwa urure ng'ombe yao. Asante. Yeah. Alright, so mechi ujumbe bere kesa tomba ya liba kamuru nkwana yo mweli ali ya page ya Facebook Radio VUNA 2.0 FM omwana mwigesa Nyairo Jafet Nyangusu boda stage representing agotebanga hapo serikali imekosea sana, wangechukulia wenye makosa tua. Sasa corruption inazidi kwa askari weze pita kwa roadblock bila kutoa pesa hata kama hauna hatia yoyote. Sawa. Asante sana singe nchiwe birenkele byao. Abedinego Munguru kuruchize mochiri chenye tika gotebanga serikali nigekunda bana boda tiga oyo koleta limo chaimo kaliwe getambo kero natali ko baburukania abantu bonsi asobwe na bana boda mbale obabwate chimbo chimbe tiga tobe abangora gokora lingana pia pressure na bego kubeka kongu to all boda riders utarana cha omoragia onyoranga kwa lengereirie. Asante sana Joshua Munguru Shimari kolenya teko milimani kinyozi. Evan Sobare Mr. Mbaitu kurali bongolisia bogichora niko ndani let the boda flow follow the rules. Evan Sobare tabanga boda tikabanya kuba bakubwate machiko Delvin Kemi tikabatu ali bintu byonse bya para naende besibye bright abange mbali kwa sibye. Okay, sawa asante sebirengere byao. Chini ninyari ko bangonjirigiriga Samuel Nyamari aspiring MC Kitutu Central. Samuel Nyamari gotabanga talibobe lakini ekorwe na maskani na baruba inyura bagende n'abantu bale talibonsi barababe. Okay, sawa. Asante sana Eldesbon Nyeriko uruchese mukiri cya Musocho na Rodega nere gakigotebaga Moses Ayera kurubu machoke barabu constituency Magenche agotebanga. At times it hurts to see some individuals tarnishing the good name or job of our youths are doing. This is a source of income to millions of families in Kenya, only that some few naughty individuals are misbehaving and engaging in very awkward activities. That should not be tolerated at all. I request to the Minister for Transport and Interior to take new measures to have all qualified and registered riders on the road. Sawa, asante sengencho ya korwa bidenga libenu gutira page ya Facebook Radio VUNA 102.0 FM ni ndo chibego bidenga libikuru kwa VUNA TV lakini ni nyarako bango jisoma baadaye tetukuba bara ilibaga elinde monyarako bomokoro enkwana yomweli karotokota bukiye chinkwana chiga ndakencha kama na ya maina ya nche ritangani ntetwa kira management ne radio ya Radio VUNA biamono because mwatoire grade teki yana intutwara rutire mboto niko naringe gutaka ko extend my aunt gochia se omogwine mendre poito Madam Janet Ongera na ire taba murabaite school bwangoiga nare kumusaba gakia so gwancha no ekonyetara abeke program yoko ba graduate aba RSS yeyo ebakonye sengencho bono iga omurero utirwe na umugaba no ito mwancho James Omarbongwa nere abantu mbaroro bachite school bado RSS kirega aria staff training ngagerete nere ndamotebe gaki abantu aba baito baegwe ndebe banyarwe konyera to our riders ndete ko batebiga egente keiga tigatora atema ko gamba ne serikali ntubona abarai ntorigo chikobatiga mu minyoki gugo na intunto igwete bobe buna bona mu ebisete meteime ngotema tore kapisa muna tu abwatirane na Radio VUNA ne chinde abaiga media na rongo chere ya tokonya so we support it totate ko irana totebia serikali gaki moto ile sibiti yo na intuna abantu tore na ende gaiga no mugondo ito igonko basababu no murayo municipality ngaki gaki mo ira abantu baitongora kongo batebitore bateme na babukonya konyora ebinte ibiga bitakire tutashukuru sana ekero turarure serikali na ende yakanyira ake omweshimiwa ite president Uhuru Muigai Kenyatta boy konta etekoteba ayenta ato minto omwana na bago kogecha nabo ekero umwana akagachiri ko mwakeke boko kwa mwabera gekwera no yo nayo muiborete boyego no mugafu no ito mwanchwa James Omarbongwa a very good man ntage toiche okwanira abantu baito bakisi county boda bago support ria matuka mange na ende no begete bintu in place biko bakonya bono mwake nere ngakituta eto soke oturuanirire orute mbato yo mwali nto matenga no ichinga kichao chigo chikoera still no bwate chinguru asegente kega tenena kapisa erindo kwane abantu aba baito barakanywa ke okonyora gwatoberera okongwo mugaka biamono sana Matias nache nari ukwana ekara tora kwanire igoro ya stako to kwanire igoro ya association litangani kekima Radio VUNA
nuna bantabaya management yonsi aso gotwari bageriga ekora yagerera abantu bande n'intu baigure to kwana gusekererekiga igento kende gya kabere ntwe ofisi yetu ya kitutu chache sauti gera Nyamataro junction ya karukuru kurbujura waikire junction igoro ya togonjo ka Kisumu abuno tokoba na ofisi yetu gere open nari gosabango ndo espiuga ne tribole gose enchera tokumera na turwanerane gogo ikaso ofisi abo igo kokorerwe mereme miya igento kende nari otabanga esako ko register igere very simple so esako we are going to work with those people who are ready to work with us. If you are not ready to work with us, na utajitetea mwenyewe, lakini kama umeamua kuungana pamoja nazi uchiregister pamoja nazi tosukume gurudumu amo turwanirire igonga anye gotagete okonyo tingo ja kumnyoka aronji kurwanirira omuntu ntamanyete mune bona mangana ya beire. I will deal with only members. Right. Yes. Asante sana Senchira Berigama barai na pakane iria maya basi bono mwancho motegereri tobere ko tugusangana barai baba na boda Kurwase County ya Kisii nere Evans Ototo Matias kitutu cha South Association na sako na beko Jasper Maina chairman Kisii Municipality boda sako mwancho motegereri ketenga kwa semeri tetukubaira ni bonsi bali bayene kiringa jinkwane ya gochira Senchirensi rekimange ira limbia timu ya technical sensemo ya VUNA TV Victor Ubangi Joseph Obuge na boyga Ashile Moranga soko ene kichibi channel yoge ngunchire chinsera gali VUNA TV ya somo tanda YouTube nyora na boko ira na onyara ko bagoko igili nkwane yanda konye gwa ikera gati iso alja se YouTube oli igili nkwane jwe ya mase yemo mona tobere ko bato konye sanka ka kuchakira kosekuru chinsa isama chabakondo kanga bright tetonyera ko bato ko ro bali ko so asemesa yamangana magia amone de Tomasombona. Yes, barai. Wakira bien.